Cek cek. Halo. Huriana hina holongan di bagasan goarni tu hatta Yesus Kristus. Tamasi tutudo hita marlas niroha. Dinabui hita marpasion parjulu paduahon. Jala omma pasion napatuluhon. Alania dorang sotapuk kadope marpasion napatuluhonon. Jalo hamu matabe sian sude amang padita dohot inang padita. Dohot sian hami sude parhalado. Horasma dihita salhutna. Atong martangyang nahohom majohita di bagasan rohat tabe tapauduk jala tapasiarep marohatta. Amin. Mari dimahita sian buku de nomor 20 sada ayat sada dohot ayat napaunopon. Marhite-hite goarni di bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di parbadia, namano palangit, dohot tanoon. Amin. Kristus Yesus do naung manaon na porsuk humokop pamu, tumadikon tiruan di hamu, asa diuton hamu bugas ni pakna. Dang adong dosa diula ibana, dang jupang akali bagasan pamanganna, dang manginsahi ibana dina hona insak, dang mangasupi ibana dina manaon na porsuk, alai dipasahat dot tu panguhum siti gorrohai.
martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, para si roha na sumurong. Namadok mauliate mahami tuho siyan nasa rohanami. Ala dilihok ko anakmu na sasada itu hamatayan humokot pami. Asaw nang mago na porseya di ibana. Alay asa hanguluan na sa liling na di nasida. Tatap mahami. Ali amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus. Nagabi habadiaon dohot hati goran di hami. Sayse sama dosa nami sa luhut na. Ala ni pilihan na sudinggan. Na pinilihon nai diri na humokop pami. Say paeling mapinggolmu tumangihon tangyang nami. Jala asi maroham di hami. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amin. Alai diboto si Judas parjeheido inganan ni. Ai jujud do marpungu Yesus tusi dohot aka sisianna. Ia si Judas dia rahom ma aka sordadu dohot aka naposoni si tua ni malim. Didapot tom matusi matak sulu-sulu palito dohot senjata. Diboto Yesus do saluhut nanaing songgop tuibana. Jala ruar maibana didok matu nasida. Ise do najinalaham muna. Gabe ninna nasida mangalusi ibana. Yesus halak Nasaretido. Dungini na Yesus madok nasida. Au doi. Alai dohot do si Judas si parjehei jongjong di labung nasida. Asadung didok tu nasida au doi. Sumurut ma nasida aka martinggangan manasida tutano. Dungi diulahi Yesus mamanukun nasida. Isedo naniluluan muna. Jadi didok nasida ma. Yesus halak Nasaretido. Dungini na Yesus mamangalusi nasida. Nungahu pabua Tuhamu. Au doi. Asa molo au do naniluluan muna. Loa samuma lao akaon. Ay naing jupang do nanidok nai. Dangadong namago hubain agia sada. Sian aka nanilehon mi tuau. Alay nung nga dipabotohon si parjehehian. Partina dan tunasida. Ay didokdo. Iyai nahu umma. Ibana mai. I mataku pamu. Asa pitor didapotton ma Yesus. Didok ma. Tabi di hoguru laos di umma. Alaini na Yesus mamadok ibana. Marhua hotusun anggia. O Judas, pangum mau do hape di bahok ko pasahaton anak ni jolmai. Dungi Roma nasida. Dilaluhom matangan na tu Yesus manakuk ibana.
adong masa dasian akadongan ni Jesus mangalaluhon tanganna. Disitak mapodangna, ditapulhom matu na poso ni situani malim sahalak. Dipisikom mapinggolna. Jadi didok Jesus matu ibana. Pasarung podang mi. Ay namanitak podang. Mago mabahenon ni podang. Ay nasotar baenaw do. Di roham. Mangido sian damang. Asa dipadiri diaw saun nari lobi sian 10 2 loksa suru-suruan. Alay songod dia ma disi saut hatani suratina madok. Ikon masa do songoni. Ujui ma didok Jesus tuaka na toropi. Hira na do pakpanamud do hamu hehe. Marpodang jala marlobut-lobut manakupau. Ari-ari doaw nian hudul mengajari di bagas joro. Suadong ditakup pamuaw. Alay na masa do sude naon. Asa jupang hatani akka panurirangi. Dungi ditadikon saluhut akka sisian naima ibana laho mapurus. Dungi ditakup akka soldadu, dohot iduk nasida rodi akka naposoni Jahudi ma Jesus jala di ihoti. Jadi ditogi homaibana jumolo tu si Hanas. Ima si matuani si Kayapas, si tuani malim di nasa tauni. Ima si Kayapas, naung madok tuaka Jahudi. Dingganado mate sahalak humokop bangsoi. Alay di huton si Simon Petrus, dohot si sean nasadanari ma Jesus. Namar si tadan dohot si sean nasadai, dohot si tuani malimi. Jadi bongot maibana rap dohot Jesus tu alaman ni malimi. Alay di sukun si tuani malimi ma Jesus taringot tuak kasi seanna, dohot taringot tu podanai. Jadi dia lusi Jesus maibana nin nama. Patardo hataki di si hatoropan. Natotong doaw mangajari na sailawon di bagasan perguruan nang di bagas jorope. Parpunguan ni saluhut halak Jahudi. Dangadong manangahahu hatahon na marsibuni. Buasaw di sukun ho. Nasida nang ubege hataki. I masukun. Ay diboto nasida do nahu hatahoni. Dung didok Jesus songoni. Di pastap sada opas na jongjong di sima ibana. Huhut ma didok. Songoni pangalusim tu situani malimi. Dunginin na Jesus ma mangalusi ibana. Ia nahurang nahudoki. Hajong jokkon nahurang. Alay molo nahonado. Buasa ma pastapomu au. Di
Asa disuruh si Hanas maibana, naung tinali itu si tuani malim si Kayapas, disido marpungu akasi boto surat dohot si tuani na toropi. Alai say mangihut-ihut do si Petrus, madaw-daw sahat rodi alaman ni si tuani malim. Laos bongot maibana tu bagasan, lahu hudul tu si rap dohot akka naposo ni si tuani malimi, marnida ujungna. Alai anggo akka si tuani malim, rodi sadok rapot godangi, mangalului panidangion gagap, dopak Yesus natuk mabahen ibana marutang hosa. Alai naparpudi, Roma 2 halak, nin nama, didok halakon, tarbainau do mangalohai joro ni debata, jala pajong jokon nai, sumuang di bagasan toluari. Dungi hehe masih tuani malimi madok tu ibana. Dan ngalu sammu nahina tidak kon nasida do pakko. Alai sai hohomdo anggo Yesus. Dungi dipakulingi si tuani malimi maibana. Nin nama. Hupatolom mahotu debatasi parngului. Asa dipabuaho tu hami. Manang natutuho Kristus anak ni debata. Dungi didok Yesus matu ibana. Songon nani dok mi matutu. Alai hudok matuhamu. Olak ni omma idaw muna anak ni jolmai. Hudul di siamon ni hagogon. Jala ro di atas obun ni langit. Gabe diribakon si tuani malimima pahian nama dok. Nama ngaliai di batado ibana. Po lalu luat dope si tidangi. Nunga di hamu pangalayon nai. Behado di rohamuna. Dunginin nasida mangalusi. Marutang ho sama ibana. Jadi ditijuri nasida mabohina. Nadeba manupuk. Nadeba mangalisingi uhut madok. Surirangi hami Kristus. Isedo namamunuho. Alai hudul dosi Petrus dialamani. Jadi didapoton sada parpua maibana madok. Do dohodongan ni Yesus nasian Galileai. Alai di porso si Petrus do di dokma. Danga dok kuboto. Jala dak watu sinani dokmi. Laus ruar ma ibana tu alaman jolo-jolo. Jala martahuak mamanuk. Alai marnida ibana diulahi naposo boru-boru madok tuaka na jongjong disi oddo sada sian nasida
Alai mamorso do muse anggo si Petrus jadi dung satok kinari. Didok akan jongjong di sima muse madok si Petrus. Atahe, tongod dodongan nasida doho. Ay halak Galilea doho. Gabe dipuka si Petrus ma mabuburahon dirina. Huhut manolon-nolon didok ma. Dak kutadda jolma nani dok munai. Dungi mamitor martahuak ma manuk padua halihon. Jadi diingot si Petrus manani dok ni Yesus itu ibana. Tolu hali do suada honom mau. Adorang so martahuak manuk padua halihon. Jadi marningoti tumatangis ma ibana. Jadi dung diida si Judas Iskariot parjehei nanaing hona uhum nama Yesus di solsolima rohana di paulak mana 30 rupiah itu akasi tuani malim doho tu si tuani bangso ini nama salah doau hujehe hodo hape naso marpipot alai didok nasidama dangro dihamii hodo nasari disi jadi ditipal humma peraki tu bagasan joroi lau sumurut siani laho manikot alai dibuat situani malimi mahepengi nin nama dang jadi padu muoni tu artani joro aitu horni mudar doi. Jadi merdos ni rohama nasida manuhorhon tu ladang ni paddehudon bahen parbadan ni halak dagang alani ido ubahen margoari akal damak lapatanna ladang mudar rasi rasa sadarion tapuji madebata marhite kor sian sektor Kapernaum.
Tapuji ma muse tu hatta marhite gor sektor Betania.
Tauduti mamusi mamuji di bata marhite kor gemende.
tapasada rohata martangi yang mahita. Ale debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang, mandok moliate dok puji-pujiya kami Tuhan, tuado pamuna badiai, siala asi dok holong ni roham na toktong mandongani hami, dina manguduti ulon nami na maragami, di bagasan sadari manipaton ali Tuhan, marhahi pason hami ali Tuhan, borhat siam bagas nami be, sahat tu bagas joromon ali Tuhan, iman na mandohoti partangyangan pasyon patuluhon apala ditikion. Ale Tuhan Jehovah amanami, hubuak kami di bagasan tangyang nami ale Tuhan, sude ruas ni huriam HKBP Bogor, ima ale Tuhan namarpungu apala ditikion, nang ale Tuhan ruas ni huriam namandohoti partangyangan pasyon, marhite-hite live streaming sian bagas nasidabe, Tuhan, homale Tuhan nama masu-masu, ima ruas ni huriami ale Tuhan, sian na met-met, saat tu na manggodang, sian na matua, saat tu na tua-tua nami lansia ale Tuhan. Leon hahipason, gajang ni umur, tabay akasilas ni roha ale Tuhan. Asa toktong mertabat-tabalas ni roha nami ale Tuhan. Di na manguduti akaulon nami, terungobi ale Tuhan, di na mamuji pasangapong guarmu na badiai. Tuhan, hubuak kami di bagasat tangyang nami, sude yan nakon nami ale Tuhan, pahopo ni ruas ni huriami, na ibagasan parsikolaan, siyan tingkat teka, sahat tu perkuliahan ale Tuhan, asiroham Tuhan, leon gogo, bisuk, tabay hapistaran ale Tuhan, asa toktong marbisuk, jala pistar nasi dale Tuhan, dina manguduti aka parsajajaran na jinalona sian guru na ale Tuhan, asa toktong ale Tuhan, gabe kembagaan di tongani keluarga, gabe berkat di humaliang na, termobi ale Tuhan, gabe anak na biar mida Jehovah, nang songon ale Tuhan yanakon nami, dina mangalului parkarejoan ale Tuhan, asiroham Tuhan, patudum ale Tuhan aka parkarejoan, na sesuai parsikolaan, dohot kemampuan nasida, asa toktong nasida ale Tuhan, marlas ni roha, dinamuji pasangapong guarmu na badiai, dingolu nasida siapari ale Tuhan. Tuhan, nang songon ni ale Tuhan, ruas ni huriam, dina mangalului sirokap ni todi ale Tuhan, asiroham Tuhan, patudum ale Tuhan sirokap ni todi, na sepadan, jala na biar mida Jehovah, asa toktong nasida ale Tuhan, lam marningot di holongmu tu nasida ale Tuhan, asa totong nasida ale Tuhan, gabi siutok ko ale Tuhan, nang songon ale Tuhan, ruas ni huriam, na ibagasan parsahiton, na dirawat di bagas nasida, manang na dirawat di rumah sakit, asiroham Tuhan, pamalum manasida ale Tuhan, pargugui obat si panganon nang si inumon na pinake na niinom nasida ale Tuhan, asa makorhon hamamalum tu nasida, asa toktong nasida ale Tuhan di bagasan hahipason dolas ni roha, boy hami pajupang ale Tuhan di parsauran nami, di na mamuji pasangapong guarmu na badiay ale Tuhan. Tuhan, nang songon ni ale Tuhan, hubuak kami di taniyang nami, huriam HKBP di Sandok Portibion ale Tuhan, ima sian mulai pos parmingguan, sian huria pagaran, resort, distrik 1 kantor pusat ale Tuhan, homa ale Tuhan nama masu-masu, nang salu na ale Tuhan, pangulan ni huriam, ima ale Tuhan, pandita, bibelfro, diakone, situa, asiruham Tuhan, homa ale Tuhan nama masu-masu, nama ale gugu, asa totong margogo, jala marbisuk, ami ale Tuhan salhutna, dina mangulahon-ulahonmu, na pinasahatmu Tuhan ale Tuhan, asa toktong ale Tuhan martaba-taba, na mangiutok ko, jala biar mida Jehovah ale Tuhan. Tuhan, nang songon ale Tuhan, ubuak kami di bagasat tangyang nami, ima negara nami, negara Indonesia, pemerintahan nami ale Tuhan, siat tingkat terendah satu tertinggi, homale Tuhan na mamasu-masu, na mga gogo, bisu na siyako ale Tuhan, leo matuan hapatasan ni roha, asa toktong boy mamimpin negara namion, gabi negara na biar mida Jehovah ale Tuhan.
nang satokin nari ali Tuhan, naneng sibigon namin na mahatam na badiyay, marhite-hite siyan sa halak na posomi ima amang padita nami, asiroham Tuhan, leon di hami bisuk, torangi roha do pikiran nami, asa hubo to hamil Tuhan, hatami, naneng sulaonon nami, ninggulun nami siapari, asa lam tutu, lam mabiar hami tuhole Tuhan, jala toktong hupake hami tikinami, hola mamuji pasangapong guarmu na badiyay ale Tuhan. Nang songoni di ama pandita namin na pasahaton hatami, asa ho male Tuhan, na mga leon, gugo, suru matondim to di parbadiyay ale Tuhan, asa toktong di bagasan dame jalalas nirohan na siyako, nina pararaton hatami di tonga-tonga nami di bagasan tikion. Ali Tuhan Jehovah, digijang sa luhut pangiduan nami, jumulo urasi hami ali Tuhan sian dosa pangalasyan nami, asa talup hami manjalo pasu-pasu neneng si pasahatom mudope tu hami, atong ali Tuhan, pinuji pinasaha maguarmu, kolam mangasahon, guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus, Tuhan jala si palua hami, maulia temadiho. Amin. Tatangi homma sunggul-sunggul di hita. Naparjulu marsogot Kamis 6 April 2020 ima pertanggiangan pasion borngin paupaton masuk pukul 10 sia wib sude mahita rotu pertanggiangan pasion borngin parpudii. Napaduahon nama buan segantang beras di pertanggiangan pasion paupaton ima sektor Filipi, Hermon, Galilea, Dohot sektor Sion. Napatuluhon dung sipul pertanggianganon papungon ni situa do muse buku acara pertanggiangan pasionon ala pakyota do pei marsugut mauliate ma dihita saluhutna tauduti ma muse tapuji ma tuhatta marhite pokol grup nasian sektor peniel.
Tauduti mamuseta puji madebata marhite kor sian sektor kana. Tauduti mamuse mamuji debata marhite kor seksi perempuan.
Akadamang dohot dainang, rodi sudehita napungu di tikion, mauliatema di tuhata, dilehon tiki naulion tuhita, mamuji pasangap guarna, marhite akka ede puji-pujian, manaringoti partinaonan ni Tuhan Yesus. Oh Yesus ki, nang penahacit, napaet partinaonanmu di hau parsilangi, alai hinorhon ni ido, malua jala martua hami akka natinobusmu, sonang rodi ajalhu, sailoas au, pabongot matuhalalas ni roha, tu inganan nau pinaradem, asa disimanean au, di surgo saleleng-lelengna.
Kasih roh ama dihamu do damai siat dewata mata do cian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Dihamu ama nami ina nami dohot na di bagas joron songoni na di jabu manang di perdalanan melalui live pinasahat matuhita horas madhita saluna. Dua catatan sing otot tadi bagas atikion na parjulu di HKBP sangat terkenal bahwa gereja yang bernyanyi adalah gereja HKBP Menteng. Tetapi sesudah mendengar lagu-lagu kita 3 hari ini, tadi pagi dalam diskusi kami dengan Inang di rumah, termasuk Bogor juga, ternyata adalah gereja yang bernyanyi. Semoga itu menjadi kehidupan kita. Gereja itu adalah gereja yang terus menjalani persoalan-persoalan hidup. Nyanyian itu akan memberi kekuatan yang luar biasa bagi kita. Yang kedua, pashein dalam bahasa Yunani, dalam keseharian kita dikatakan passion. 3 hari kita passion. Kalau pashein dalam bahasa Yunani artinya adalah sengsara, sitaonon, penderitaan. Idumana mulai di kamu piga-pigarion akamudar lungud do pakilalan dihatai penindasan lungud do pakilalan asing majo tikidak danak saya lomo rohani si duli-duli tiki menek do peibana manoton film Yesus dukpe salai mana memaknai gebedang usuruh hami bemanoton ala na tiki na dipukuli Tuhan Yesus sonang gorohan ayo pukul lagi ninna asalai mana mamirik ala nido gebeta tutup di tiki sampai dia memahami bahwa pukulan itu adalah sesuatu yang membawa kesusahan sebenarnya, supaya itu jangan menjadi kehidupan kita. Alani dihamui nang doh na dijabu doh di perjalanan idoman na opatari rangkaian na terus menerus buludang bui hita di bagas joro nalani ulaun totu di kantor di jabu bui mai hutonotta pasheinon sengsara ni Jesuson alani tujumat agung bui beta tusi hita namarsi taonon sasitong na alai songo nakede munai Yesus manaoni ima dihita di bagas atikion sayang dia malam masuk tu pakai lalata partina onatahian nong ditanggung oleh Yesus. Hatan itu hatta dihita imasian Yohanes biddu 10 lalu ayat 20 lalu rodi 30 lalu ujaha madihita tapar roha homma Yohanes 18 ayat 28 sampai 38 masai taburu 10 lalu 20 lalu 30 lalu asa ditogihon nasida ma Jesus siadjolo ni si Kayafas tu kaktor alay sugut may manuguti dang nabongo tanggo nasida tu kaktor asaw naktarsubang nasida laho mangat ton paskay gabiruar masilatos mendapat tanda sida di dokma pangalua dia do dibuat kamu do pakhalakan dunginin na nasida mamangalusi out unak sibahin na zaatala kodang tagawon pasahaton nami ibana tuho gabinin na silatos mamandok nasida buat kamu may bana uhumi hamu may bana marguru tu adat muna alainin nak kajahudi ma maddok ibana dang jadi pusaw nami manangise jupang madisina ni Tuhan Yesus ujian pinabuan na iyan pangalaho ni parmatena jadi dibongoti silatos musekat torna di joma Yesus di dok matuibana atehe oro raja ni Yahudi Roma alus ni Yesus nasiar rohamdo na di dok mi manang na di dok ni halak do itu ho taringot tuahu
Gabe dia lusi silatus mah. Ai halak Yahudi ahu. Bang somi doho tak kena situa ni malimi do pasahat toko tu ahu. Do nabi naemu. Jadi dia lusi Yesus mah. Dak siap portibio karajauku. Au siap portibio karajauku. Dak terbaik somangalo akan aposoki. Asa undak saha tahu tu akka Yahudi. Alai dak si songoni harajauki. Dunginin nasilatus mamadoki bana. Asa raja doho. Jadi ninna Yesus mamangalusi. Songon nani dok mi matutu. Raja duahu. Ubahin na tubo ahu jalo ubahin na roahu tu portibion. Asa huwa tidak ko kasih tongani. Ganup nasian kasih tongani. Tangyono nido saraku. Jadi ninna silatos mamadok ibana. Hamai kasih tongani. Jadi dung didok si songoni. Ruar maibana muse manopo takka Yahudi. Madok tu nasida dang jupang ahu manang dia salana. Ido tu hatta na tu maun na bernit di panghuman ni silatus. Dia yang menderita di hukuman latus. Adong dosen teologi madok. Adong guari mahasiswa na silatus. Jala dipikir dosenon ma songonon. Ala ganu minggu dohorai tang nyakon latus. Gebe diripu do na hebat silatuson. Gebe bae natoras na guari anakon na silatus. Salah mangatusi natorosi. Opat jomdo silatus di Bibel tahun. Hanya 4 jam dia di Alkitab kita ini. Tetapi sungguh-sungguh dia masuk dalam doa kesaksian iman kita setiap minggu. Tandok ganu minggu. Jala fakta sejarah nona pinabuah nadisi. Dialah adalah kalau di catatan sejarah dia adalah yang licik, yang kejam, najukat jala suguru rohanel Yahudi alaniaha jugari songasonari durung-durungi ido baen dana lau mabait saluran air di Judea di Tiki. Jadi masai suguru rohanel Yahudi tu silatus alai wulu di Bibel tei dak songoni silatus nagalido ibana. Tidak punya prinsip karena politik kepentingan jabatan. Itu mana 10 tahun ibana dakkala Rom ibana halak Spanyol alai sohot tu buruni kaisar alanido dileoni mana gabe gubernur. Sialan itu rekoti bana naing ko liling jabatan ni ido manna terus do berengon di mana boado asal langgeng jabatan naik kepentingan politis asa manati tadi sih. Napa dua hon Tuhan Yesus madok akulah kebenaran dan hidup. Audo hasit tongani ido Yesus. Boado jolma. Semua orang telah berbuat dosa dan telah kehilangan kemuliaannya. Tung saeb do sudezol maimar dosa. Idoman na luar biasa do zolmau. Kalau sempat ada orang berkata Allah itu mati. Di manakah Tuhan itu? Mirip-mirip mah. Manusia hendak menghakimi Tuhan. Berdosa naing menghakimi dan menghukum Tuhan. Naso merdosa. Hitana sudah kehilangan kemuliaan justru ingin memutuskan Yesus bersalah. Gabe manibangi Yesus bersalah. Apa kata
ahli hukum Pilatus di Markus itu. Markus 15 ayat 10. Pilatus tahu bahwa mereka ini membawa Yesus adalah karena dengki. Patut Kain karena dengki atau iri kepada Habel sampai membunuh. Itu dah, itu mana istilah warni akar kata ni Kain, kina adalah iri hati. Alani hamu kaina, hamu ama. Mula dong dirohatai dengki. Sugorohana berhasil halak, sugorohana denggak kalak. Tapature. Ternyata orang yang dengkilah yang membawa Yesus, menghukum Yesus, menyiksa Yesus. Saya dorang seturpuk tahun ngai pastap pengawali Tuhan Yesus dalam las parsiazara do dihitau. Kalau Yesus mengatakan boleh dipastap boleh, ya mau saya serenai. Di sini dikatakan tidak. Ai dok ke Tuhan Yesus. Ai mulu nasalah nahu dok koni. Patorang di mana kesalahannya? Alai mulu sitong do bahasa pastapomwa. Jadi bukan kita berdiam diri. Kita akan menyatakan kebenaran walaupun kita tersiksa. Ido si ngotot tak kainangda do tamang. Jadi mula dong dirohatai saya dong gope sahit iri, dengki, tapa malum mani borngino, tapa ture marohatta. Unang gabi dohot tita, nama dangguri, nama nguhum Tuhan Yesus di tonga-tonga ni nguluta sigano pare. Sogot mamanuguti. Totu dang adong dope alarm di si. Andok kedungo dang dong dope. Jai bodoh pikir yon. Songan non hari Sabtu dan sekolah Minggu dak tebu bimudu mon. Atau ngau pak noai ngejamu pak noai ngejepigon. Nasida manogot sogot manogotin yang membuat Yesus tu paruhumat tu pengadilan sia ninganan di si Kayafas malimi. Luar biasa hati kain ngawangati. Tuhan ingano pe hebat do potensita kekuatata. Alai sarupa do tong balansna. Tuhan jahat do pe kuring kesalak. Semangat. Beri kamu belum berbedai perbedaan. Anggu sinamod dohodok. Duo do sudah memerik perbedaan ini. Semangat. Hona tok tu diri nai. Dang murum na sida saborngin mereka tidak tidur semalaman hanya untuk membawa Yesus. Tokin nai ngajapiga. Makanya penafsir ada yang mengatakan jam 2, ada yang mengatakan jam 3, ada yang mengatakan jam 5 subuh. Tapi Yohanes mengatakan sugut menuguti pagi-pagi benar. Adong kondo si Yohanes pedoko dotongan nomuse sugut menuguti lauma perempuan. Imana jami tahu nama padita na babad di parjului. Gir ni naing menguhum Yesusi. Dan ini yang terjadi sebelum air bah, Kejadian 6 ayat 5. Kecenderungan hati manusia sudah hendak yang jahat. Jadi muludungu hamu inang hamuludungu hamu amang, kalau ada orang bangun dari tidur langsung berpikir jahat. Naik pamateho nama tanah, naik mapateho ni tanah, mau manonggaki halak. Ipature joro hado pikiran ini. Itu sebelum dosa manusia, sebelum air bah. Kecenderungan hati manusia adalah untuk melakukan yang jahat. Ya hula dungu mana itu mamikiri, mana kajahato. Isi masih songgak aku sedario. Hebeng isi masih takut ku sedario. Isi mana waik song sedario. Ya, termasuk suami istri. Bangun pagi, kahalap bohoni menjuta bangun di keluar. Tidak dana kakahalap bohoni ta bangun. Kebaikan kita dirikan kerajaan Allah di rumah kita. Ido di bagasa tikyo. Ido man nanda sida sugut manugut. Moloro paropua Samaria tumuali. Dia datang pada siang hari
pas terik matahari, lapatan nih. Supaya jangan ada orang yang melihatnya datang ke sana. Wasa sudugu menuguti halak Yahudi akamali morro. Sama. Karena selama ini mereka takut kepada Yesus, masanya sudah banyak. Sugari hamu rupani dison masai luar biasa, mudang-mudang mengganggu amak perdita na babat dison. Aison ruas ni huria na di Bogor. Dan mungkin gangguan ni halak. Maka mereka pagi-pagi benar sehingga mereka boleh lolos dan berhasil membawa Yesus ke pengadilan itu. Jala 2 ayat 30 ngadi dok nasida kesimpulan Yesus adalah penjahat. Ayat marhua hamutuson. Dok nasida air pohodo marhua hamirotuson anggosona buat penjahat. Mereka sudah simpulkan penjahat. Memang ada banyak rumusan-rumusan tentang itu. Lalu yang kedua apa? Di ayat 31. Dang pamateon hame. Ada nami. Alai pakema hukum Romawi lau pamateon membunuh. Jadi 2 yang mereka lakukan adalah pertama hendak mengatakan ini adalah penjahat besar. Lalu yang kedua ini harus dibunuh. Ido nasida. Jadi jangan dong nama ngabat ya tong nasida. Ido man nagari si Petrus ulu tabigi nakaningan dungi Roma si Petrus ditapul ma si pareon ni si Maltus. Sikna ahli pedang dotok si Petrus nama ni purung nagajangi sak na ponggol. Iba malum muse ay nasalah sangka di mana diri puro perang fisik, anggo perang fisik siap. Kemana pun engkau ke penjara kemana saya akan ikut. Alain yung ay pakkebe halak Romawi kekuatan ni bangso na belgay. Duman na si Petrus jamitan at tuari tu paro puap pengamabiri mana. Istilah ni nakpadita nasu berkekuatan dunian. Ada yang ngababiar nakpehudok doy bangku tu nakpadita. Isina sumabiar tu paro puan. Horo-horo na berteriak sudah pepulang sumber lujungi sudi bahaya datong. Ido kegagalan ni halak sudi bulu paropuan di sadainganan bulu nga berteriak perempuan wah hitir-hitir sudi. Ala ini do mulo bigeo kata nasida unak tersubang. Jadi borhak manasisa jam ni kaya pas alain yang adong di simusi perjamuan roti tak beragi bolo masuk kami tu bagas ni si latus narap tempat pengadilan tersubang mahami. Adong mandok ditiki halak non Yahudi bolo mati akabai manang keguguran manang pengguguran oloi tanom itoroni bagas nasida itoroni jabu. Jadi bolo ditanam atong nasida bolom lewat nasida semayat mereka tidak bisa lagi makan roti tak beragi. Alanido didok unak tersubang nasida hebat do nasida menafsir firman Tuhan ni. Redaksi tong nasida menafsir aitu pembunuhan marsakap roha nasida. Ala itu sodang bui. Hok do nasida mangulahon nasopatut. Jadi luar biasa pangatusio taringot tu firman Tuhan tetapi hatinya tidak benar. Yaitu akka seksi paropu anak kainangda nong burjuho majaha-jahatan itu Tuhan ni unak kolani cah mangulu siani mulu dipisang di si unang merbere-bere terus stop perbedaan mulu didok di si mardame mamu mardame mahita itu nak ikut koninang da perdalan nami sa Bogor Baru tu gari jaon bui dosa sahalaki pedita nak situa sudah tu banua gijang ala dang ulo mardame tu sahalak dongan na pedita dongan na situa dongan na ruas bisa gabi manudati bana tu banua gijang itu diskusi nami nak lautuso bisa saja ala ni mardame boleh doko firman Tuhan mardame mah yes laksanakan harus begitulah kita dalam kehidupan itu. Iduman na masaitikos ruhut parhuriaon tetapi kalau ada dipelihara iri hati kedengkian sehingga dua kamu amanginang nak piburju kamu itu ngatungani huria mar minggu mar pasion
Tetapi kalau masih tetap ada iri hati dengki, si garu sudi jalaima di bagasat tikion. Pitu hasalan ni malim, alirak polan lo pagajaku. Salah satu ima dang boya dong pengadilan sebetulnya di masa-masa Paskah. Ikut tokin na eduk siduk Paskah mai. Ada dang pikirin na sidai. Adong gope ono mai na dilanggar na sida taringot tu uhum haja hudion. Di buah matu pretorium manang balai pengadilan wali neri Romawi manibangi uhum. Alai dang aduk kasalanna. Ido si borngino singotot tay nang amangda. Resmi sian ahli hukum. Sugari mana ma profesor hukum. Ngai cek mana sude hukum Romawi. Ngai suruh hukum Yahudi. Alai dangadong salana. Dia tidak punya kesalahan. Itu mana didok di son. Pilatus memeriksa Tuhan Yesus dan tetap benar. Sugari tabu dengan non ibu ambatu si Herodes, ibu Musa itu si Pilatus, baru didok salibkan. Semuanya dikatakan tidak ada salahnya satu pun, setitik pun. Dung disukun. Itu mana didok di son. Nunga marsala Jesusi adorak so de pare so de di bain halak Yahudi. Nunga ko pa Mateo ni asugare dia pe ala ni sakap niak kamalemi. Neguis indicta causa condemnentur ninna halak Romawi. Seseorang tidak boleh dijatuhi hukuman sebelum diberi kesempatan membela diri. Ini tidak berlaku ketika itu kepada Tuhan Yesus. Allah ini semangat nasida. Naik pamateho Tuhan Yesus. Gabi burju. Bulu seho parrohahon. Gabi burju si Pilatusi. Si anakka namarugamoi. Dia bekas tentara. Lalu menikah. Kemudian dikasih jabatan, lebih baik saya lihat dari sikapnya. Udah honok kutu itatik naungi so tentara, tiki diri hurungan tentara hami, gabi halak kita itu membeli, gabi nasobataki itu burju, menyapa, mangaturehon, luar biasa narwaku. Gabi dong Kristen HKBP itu, sesama Kristen. Tidak nampak hidupnya sebagai orang Kristen. Itu mana Profesor As itu pulmat dokon. Urang gue berabat ditanami. Tangyak tetawak tentara na ihutaonin. Kalau ini tangyak kom. Kalau mereka brutal, dua kita masih kurang. Saya huyung doi. Alan ini bagasa tikion. Mas saya maloro nasida. Mereka memakai pemerintahan Romawi untuk menghukum. Itu yang kita katakan tadi, supaya tidak ada massa yang marah, asa aman. Itu mana dipakai do. Pemerintahan yang besar di kuasa, lalu menguhum Yesus. Dan menurut hukum Taurat mereka, tentunya ia akan dilempari dengan batu, dibakar, dicekik atau dipancung. Tetapi disalib, edet tanaking gudang doi salib, disalib. Songo simu saujui na pajong jokon akan diturbing ulok laut hamatean, hola diberek tu si gabe sehat. Idotong didokon. Seperti itulah salib Kristus. Maka ketika dia melihat ke salib, kita pulih dan sembuh. Alani do manda didok. Asa saha donatar surati. Supaya jadi seperti nubuatan yang dikatakan seperti dulu. Jala Yesus pengen dipatorangi. Bunuh nasida doao. Adong do di sisi ano pengkhianat. Alai mertua masa betulnya tumangot dak seorang doi bana. Memang saha doao. Alai unang nian ibana mengkhianati. Alai ngaboi songoni. Jala ikut tersilang. Hukum Romawi do natiki silang imana taingot satu tikion. Alanido tetap sudah ada ternyata Tuhan tahu
bagaimana kehidupannya masa depannya. Jadi lomodo rohakku musehurenuk konon dang maribar tano hamatean inna halak batak ada itatabai mamuse namate di bagasan Tuhattai yang mati di dalam Kristus. Jadi songo padok ni salat perdita tiki alenga marujung ulu perdita manang di dia mate cugari na ailes las mate au di hutai isi mau kubur hamunina nak pegabe di Jakarta do di kubur ai soddo marujung ulu ala belajar sianon dang mari bertano hamati ani asal mari bagasa Tuhan. Lalu kemudian mulailah diinterogasi Tuhan Yesus. Jo may mana tu kattoron jala so ta ingot adorak suturpuk taon ngaditali Yesus ngai pastap. Artinya dia sudah dalam keadaan seorang tersangka terdakwa yang dilakukan yang diperlakukan tidak baik. Songo padok ni salak komadat tikitu kena buana dukona operasi mulu tertib baka kaparjahati baik kamu saotik obat penenangnya siro kain gak usah dan ninna puasa aidang ilala kaparjahati kena kibel sudi ninna kena buanai gak bisi mama komadan ni hubigiri dokko ni karena sakit ternyata ketika saya operasi baik kamu saotik nangko pala saotik baik kamu obat anti rasai sabui lancar tiki mabuat pelurui hamu siapa nainin dangi hilalai komandanin lo masongonin dan sida do tiki wado di tonga-tonga ni ngulutta sigano pare dung dijo Tuhan Yesus diinterogasi baibana ido na parjolo di dokon atehe hodo raja ni halak Yahudi alus ni Yesus siad dirimdui manang sian ni do ni halak. Dan kalau menurut banyak penafsir latus tersinggung. Idu mana di dokoni mana ai halak Yahudi wahu alaniak kainang amang manatita mulu direhei halak Kristen ai halak Kristen korwao dalam rangka negatif don edo kondisi latuson bereng majahudi nama nakupo nama bolokoko nama nyiksa ho saya bukan seperti mereka. Jadi mulu dang denggak kita ngaiso sektor-sektor sudah mulu denggak do di sektor-sektor denggan di keluarga maka orang akan bangga kami akan seperti orang Kristen itu. Kalau meminjam dipercaya dong kok Kristen di Amerika sudi jual mama alia meminjam alanya haposan. Ya unang gebe ai dak kaposan ruasi bulu meminjam dak pula kun nai unang beli itu enggak harus ada satu ciri khas bulu dan aku nak dengan parediotai minimal itu ada ciri khas Bogor bahwa mereka adalah orang-orang yang bernyanyi yang membawa orang ke sorga dengan nyanyian mereka tapar kuat me di tonga-tonga ni ngulut sigano pare tetapi juga nyanyian dengan menghidupi isinya so padok ni amat jauh dulu 1000 tiki tu Jepangi mana lau margureddinna la sora mareddi halakonin la song dumi soldarongin na terus dung laula isuk kena wa sarang lati akur pe hamuinna hami dison dak parjulun sol misa sinai siair noddu pikiri hami do hatano do idok dison songo dido sabutul loninna omma par dung diresapi na sida par ngulun nai murana matutulon nai jale diresapi yang go hami dak songo ni ba di daerah Indonesia inna waro itu perjulu mana tor asik godang niat tu sakatanon ido mandang masuk tu hatai. Tapi lagi di zaman cerok, anggo nak ini son nak sali-sali do berek teksi. Di zaman cerok katong ibu di doko Yesus nama morsaninna. Ale duk sidung lupa. Idu menunggu gua porsion nyakana toras tena julu. Dang terhutur ha porsion dalanya dung sae dei ngai boto hamu besude. Nunga di sesa mamu siapa pantudisi. Ta guru mamu sede na baru. Anggo sonari guru 10 tongit disedari. Puasa fotokopi jo Yudina, wahyuina. Stok ini fotokopi terus dapat. Bagaimana meresapnya dalam hati kita. Ini menjadi untuk Bogor yang akan bernyanyi nanti. Tersinggung gosilatus. Idu mani dokoi berpohoro halak Yahudi dung ditorus semua standar interogasi yang biasa. Ditorus semua standar. Aisyah dia dohara jaum. Apa kata Yesus? Dak siap portibiok karajaku. Out siap portibiok karajaku dak terbaik so mangalo kana posoki.
Inilah Injil bagi Pilatus, seorang pejabat yang tidak peduli dengan kebenaran. Iko sahat do berita naudi. Makanya menurut cerita gereja Ortodoks Ethiopia, Pilatus akhirnya menjadi seorang Kristen yang luar biasa dan diperingati terus setiap tanggal 23 Juni hari kematiannya karena dia dibunuh. Sebagaimana orang-orang Kristen lainnya. Ada tersurat di Bibel tau. Alai itu tradisi ini Ortodoks, gereja Ortodoks Ethiopia. Alanido pekabaran Injil kepada Pilatus di tengah-tengah penderitaan. Sutung lupa kita marbarita tahu. Di don jamitan dari minggu patorak tuaka per minggu jam sore. Tiki berduka halak bataki adong medokon di rumah sakit na terbarita Jakarta on ala pejabat amatai itersonggo haporsion mengedungi habis-habisan. Sampai roh halak nesoninna mengusapinna. Kapan kita bersaksi Yesus yang bangkit? Apakah kita tidak melihat itu kesempatan? Inilah kesempatan ketika suamiku mati, ketika anakku mati, ketika anakku meninggal walaupun sakit. Tetapi saya harus mempersaksikan bukan kematian ini. Idoman lapal marum. Berteriak, memperbaiki hati yang sudah lama tertekan. Otomatis mereka berteriak, Hosiana, selamatkanlah kami Tuhan, orang berdosa ini. Ido rekod di tonga-tonga ninguluta. Ini pekabaran Injil bagi Latus. Dunginin nasi Latus, maddo ibana. Asara aja doho. Jadi nina Yesus memangulusi. Songon nanido mima tutu raja doau. Alagu bait tubuh au gabi raja ima asahu hatidako kasih tongani. Ganup nasiak kasih tongani tangihono nido suaraku. Itu rumusnya. Orang yang datang dari kebenaran akan menerima kebenaran. Halak na disitong pasti dolo morohana mabigin na sitong. Alay halak na so sitong suguro rohana mabigin na sitong. Ayah harus hatan ipad dito, manebak ipad dito. Karena dia pasti tidak akan berubah. Hatinya sudah keras seperti batu, bukan tanah yang gembur. Idoman na dison. Jadi saraja do, ido. Ganun na sa kasitong ni tangi hono nido suaraku. Harajaon na sa surgo ido aw. Anggo harajao siya portibinaw ngahabis sa musudi. Dan itu harapan orang Yahudi ketika itu. Maunya Yesus menjadi raja mereka, lalu perangi Romawi, kemudian berdirilah kerajaan Israel yang baru. Tetapi bukan. Saya adalah harajaon siap benua gijang. Harajaon. Ha Kristenon dang harajaon politik. Jadi boleh berpolitik-politik di gereja itu harus belajar kepada Tuhan Yesus. Bahwa gereja itu tidak tempat berpolitik. Gereja itu dang gaya kekuasaan di Portibion. Alai harajaon dame marsihudul di atas ni haludi prinsip pangalaho unak sape maniru politik yang tidak baik ya. Ayang go poli yang baik, kota yang baik deh. Politik yang baik. Nah enggak salah do politiki. Prinsip songon haludi maniru Tuhan Yesus. Ulaonna maswarahon hati goran dang pasual. Dang maropini taringot tu kebenaran tetapi menyatakan kebenaran. Idoman na sahalak pedita madokya songono. Waduh hamu pajong-jong gereja. Kerajaan ni Yesus debek kamu. Manang gaya kerajaan Portibion, sugu sana sugu sini baru berdiri gereja. Waduh dohono ni Yesus, ajong-jong be gerejai. Ale julian parhuriaido suguk tusan suguk tuson. Sohoboto, ale to emak ajong-jong be. Hudongani mana sida, bisa saja begitu. Tetapi pendeta itu mengatakan kita harus ingat bahwa kerajaan surga adalah kerajaan kebenaran. Maka kita akan berproses dalam kebenaran. Jadi Nina Silatus memadok ibana. Mai hasit tongani. Ini pertanyaan yang sangat mengena. Isu hasit tong imana? Isiru hasit tongan Kaisar. Isiru hasit tongan Silatus.
kepentingan politiknya, wow kepentingan jabatannya, maka dia akan memakai sulinguh bawa to isi mandok kena uksan sitong gari ni akamalimi so sitok tong nasida dengki do iri do ayah do sitonganin. Dalam praktek dia ternyata belum pernah berjumpa dengan kebenaran. Jadi boy harus kita noain. Merjami tahu di mana tahun dari minggu 4 orang do disi. Adong do gereja boloro tu si halak dia biaci ati-atina nawadi. Masa gereja songoni? Gereja ni roh tu solma itor mared de maison itor sonang mamula ngai marsi salangan sonang. Ido do ketua kadong asitua. Puasa bulu marminggu jam 7, marminggu 10, so ina mamarsi sorowat di jolo. Alai bulu marminggu jam 2, do jam 5. Silakan inna sudi. Do na tua-tua mandokon silakan inna tuna poso. Rodong asitua ala roh ni parminggu manugut ima roh na ngarisat dope. Jadi merluban sida satu mulak. Tapa senang majo. Tapa bulak majo roh hatta unang di rohi. Bulu ngamar minggu hita marminggu mah. Talaya marohatta jam 7 unang gabi ay wasa sore saya lokon wasa sore jam 2 do jam 5 ay nasida dang adong besi pikiran nari sam malam batu tuin naro aku tapature mato unang gabi so mancalak tu Tuhan anang gabi salan di tay sana mamar putar riko dotong namar si jalanga kita alana belajar rami calo situa iko botoni calo situa do boloduk situa nasida isena sumar minggu, puasa dang marminggu, asa dong terapina. Ya rumah calo situ na torsa de dokun. Gabi repot do amang puasa, gabi cik do rohani roasi bolon sukun, puasa dang marminggu. Dang buet tok patik-patik do honor bolosong ni. Di dulu dalan nasing. Na petik sahat, do alasan dang marminggu. Adong memang madokon dang marminggu mulu alani hepenggu, asa taboto berarti perlu bis. Di ganup sektor. Itu dah. Bolong dah sudah kesimpulan puasa dang marminggu bah alana sorong songon narong contohna puasa saya tu sakka musik kola minggu ilau tikinik kutu sadana toras di sana makpadita adong ayun-ayunan igari jatuh dengan adong ayunan di sekolah minggu jadi tikki marminggu na toras nai gabi susah na sidena gabi seneng lau tu gari jana singanin na bahu pangido maturong atas sahuri mereka mujuin na ayunan ison gudang guna radi babay na ayunan songon halude na ipasahatu Tuhan Yesus alani tapat orang. Songonod. Ido huria ima manai doko parapot tikir rapot huria. Mulai bule pitu ngapikir-pikir otak. Si ulau ta tahun naro. Alanga tari di sisudi. Alani do suku-suku ni selatus mahasit tongani. Ala soma libana dang dia tusi behasit tongan. Baru hamu kai nangi waktu saya muda behasit tongan. Mana ngekebal beda ketu sih basi tongan hasit tong dus du yau korupsi dus nama merdus merbada dus du yau apakah sudah begitu? Kalau ini dikatakan tidak, do hasit tongan ini. Suku-suku tu Yesus. Wado tutu bolo taberek kepeng. Dia bemago do prinsip-prinsip kita kalau melihat uang. Apa kita masih tetap seperti kita orang Kristen ketika melihat uang atau kehilangan prinsip? Unang masa pesongo ni. Jala ido di passion na patuduhono gabi tatadda mahasit tongani nao do hasit tongani na Kristus ay julu na hasit tongani do hasit tongani atware buado noay akay demo nakay na nami profesional wala kun naro ako atware dukurenuko di jauh wereng buse live na budari mas saya profesional makatay mudar dahong natangis ibu-ibu. Sak mudar Tuhan ini nalai santai-santai saja. Biasanya ibu-ibu, mang sak mudar rapena. Profesional lo kemarin desa sidung edde asa saat edde itu hamin naruh aku. Ido pikiri secara positif. Tuhan mah bui ta edde honi di tonga-tonga ni mulut. Jadi maulo songoni bagaimana kita ketika berjumpa dengan Yesus? Akhirnya dia mendengar apa kata Tuhan Yesus. Jaladung didok songoni ruar masih Pilatus tu luar. Apa katanya? Kesaksiannya dengan pengabaran Injil. Ale sampai di soddo turpukon. Dang jupang ahu manang dia salana. Saya tidak bertemu bahwa dia punya kesalahan. Omma haputuson secara undang-undang.
Inilah vonis kebenaran yang sebenar-benarnya. Tidak ada saya berjumpa bahwa dia salah. Alani bolo di mingguon di hari-hari pasyono. Taingo makaina ngamang dang bersalah apa Tuhan Yesus. Au do salah. Hamu do salah, hita do salah. Tapi dia harus memasuki menanggung kesalahan itu untuk tersalib, sehingga ketika kita melihat salib kita menjadi sembuh. Sokone de kunia kede munena kisah matu banua gijang di perdalanan ningolutta. Lam sada mahita do Kristus. Tang marsala Kristus memang maulo anggoso haporsiao. Maulo mangatu si mulu se mangasahon pikiratta. Itu mana dong mabay judul di jami tahun. Yesus berbincang dengan seorang ateis. Adok si Pilatus. Dan akhirnya Pilatus dimenangkan. Iduman dari baini mana? Secara hukum dia tidak bersalah. Nak pegabe cuci tangan anno muse gabe doko persilakon. Iduman sampai masuk tu tangyak ke porsione. Ala memang ibana do di masai. Jala tahun 2010 sido rai atari da muse titin ni si Pilatus oleh arkeologi dibuka muse digali. Lapatanna benar faktanya. Pilatus itu hadir dan sudah masuk di dalam tangiang haporsiatai. Tuhan mama masuk kita. Selamat merenungkan penderitaan sengsara Yesus. Jala takas mata topok adorata narap do Tuhan do hita di perdalanan tahun. Amin. Martangiang mahita. Mau lihat di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus. Nungatol hasbarita nauli Tuhan di opaso. Masuk mahami Tuhan nami saluhutna. Nang marpasyon hami tuari batu duhut job baso sahama pakilalan nami tu si tawono ni Jesus klutung mekkel pe hami ala ni mekkel ni hapor siauma ay nunga ditubus so hami nunga majalo haluaw kami masuk mahami salud na Tuhan nami bigi ma tangiang nami no kupasahat tami tuho di tangiak pangodianan tangi homma Tuhan nami akakur nami do takkay din nami na masayuli na kupasahat Tuhan nami song persobaw nami diaryo nang diari marsugot Tuhan nami ajari hami tokto pakilalan ni Kristus Yesus sanido hami bui game manok tong marsihohot di haporsiyon nami masuk sa do ruas ni huriam na dohot di garijao dohot na life di ganup inganan dohot akan na sorap dohot tami sahama di hami saluhutna tangamu nading gabasay mamasuk hami saluhutna karuas di huriam na di dalam negeri do na di luar negeri sudi mahami di bagasan konggoman niya sineroham ulumulak kami sa bagajorot Tuhan nami ramo tidongani hami o itol kastuingan na nami di bagasan las niroha wala di bagasan gor ni Kristus Yesus martangyak kami tu adupanmu amin. Sa mapiliat telos merede hita. Apa
Mose sian sektor botania. Somos Mose sian sektor Penia. Somos Mose sa sektor kanan. Dikit wakadongan naso sa sektor na dijuhuni walang napasahaton nilioma tiki napasahaton tujulo di bagasan las di roha. Tatangnya koma peliata ali di batama nami na di Banua Gijang huru-haruan ni saluhu silihulihun na dinggaddo naso libuasa na moliutus upasahat tayo masan na nilihom mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gabiwat na hujus di jolo pasu-pasu may jala ramote so para siya kami pilanok pati bulong na razom mo dito nga tonga ni Hudiam doho di Portibio buhay maroha nami marhiti-hiti tordit salamuta dahami gudang ni silihulihom mi tuhami asalam gir-gir kami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin martangiang mahita ditangiang alia manami na di Banua Gijang say benurubadia maguaro say rumah harajaonmu sesawap malong ni roham di benutungon song di Banua Gijang leho matuhames darion hanguluas siapa si sama dosa nami songop kanesanami di dosa nama dosa Tuhami unak kami tok yeto pangunjungan padua mahami siapa ay hodon apun harajaon horto hukum rodiha sangapon saliling nililengna asin rohan Tuhan Yesus Kristus walong rohan di mata-mata doh persauran itu di porbadia madongani hamu salutna amin.
ko